It is noch hieltyd klinkende kleare hjerst mei wiet waar, mei stoarmich waar. En dan kinne we moarn even bykomme. Ik ha it juster al even sein. Wol, jûn en fannacht. We hawwe earst noch flink wat rein. We hawwe earst noch in hurde oant stoarmige wyn. Mar dy wyn nimt fannacht stadichoan ôf. En fierders hawwe wy fannacht stadichoan de oergong nei drûch waar. Ik tink dat it letter jûn al drûch wurde kin yn it westlike part fan de provinsje en yn it Waadgebiet. De temperatueren fannacht sa'n 13 oant 15 graden en ik sei it al, de wyn dy nimt stadichoan ôf, komt út it noarden, noardwesten, letter út it westen wei en dy wurdt matich oant krêftich. Dat wurdt wat rêstiger sliepen. En dan moarn in bykomdei. Jawol, we hawwe de sinne derby, we hawwe simmertemperatueren, 20, 21 graden, miskien op plakken wol 22, dat soe dan foar it oasten en it súdoasten jilde moatte. En in drûge dei, dus dat is meinaam. En de wyn dy is ek net al te sterk moarn, westlik matich oant frij krêftich yn it kustgebiet, fierderop de provinsje yn in swak oant matige wyn. Mar dan komt it wer, it reinwetter. Ik tink, ja, ik tink al yn de nacht fan freed op sneon. En dan it foarútsjoch. Rein, flink wat rein op sneon, mar ek wol wer in pear drûge perioaden en letter miskien noch even sinne yn it kust en Waadgebiet. Ja, de temperatueren binne prima, 20 of 21 graden. Op snein is it wer hjerst, Mei in stevige wyn en fierders rein, flink wat rein en in temperatuer dy't wer oan de koele kant is, want it wurdt in koele dei gewoan foar de tiid fan it jier, 18 graden. Op moandei 19 graden, ek dan rein, rein en noch ris in kear rein. Mar ik tink fanôf de twadde helte takom wike dat it wat better liket. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.